I teraz bardzo ważne są występy zarówno naszych rywali, jak i naszego zespołu. Red Bull po eliminacjach została ustalona kolejność startu, natomiast punkty z Red Bull z eliminacji nie są liczone do rundy finałowej. W związku z tym występ finałowy decydować będzie o zajętej pozycji. Nie, to hektar, u nas jest hektar. Nie, to jest mniejszy. Mniejszy to jest kwintal. Zero to pracy, witam. Ary.